Good job, kiddos. Hindi sa ilong. No. Sa baba. Mouth. Sa hipon. Sa dila. Tongue. Sa amot. Hand. Sa dalunggan. Ears. Sa hipon. Sa dila. Tongue. Sa liog. Knees. Sa abaga. Shoulder. Shoulder. Sa tiyan. Tama. Kanina sa mali. Leg. Sa tuhod. Knee. Kani. Foot. Sa kani. Ang kani na itos. Foot. Sa kani. Very good. Ha? Hey, mga tata. I have two hands. The left and the right. Hold them upright. So clean and bright. Clap them softly. 1, 2, 3. Clean everyone's heart. Good to see. Okay. Kinsa man ganahan mag-parade dito sa syudad?